ШолгӀа зуда ялаяр иногда хьарам хуьлуш меттиг ю, ахьа ялийча хьуна къа хир долуш. Дала Къуръан чохь аьлла: «فإن خفتم ألا تعدلوا». Нагахь санна шу кхерахь, 100 процентах кхийри-кх шу, шаьш нийсо йийр яц аьлла. Или 75 процентах кхийри шу, аша нийсо йийр яц аьлла. Или 50 процентах кхийри шу, аша нийсо йийр яц аьлла. ШолгӀа зуда ялийча. Ткъа хӀун боху Дала? «فواحدة», цхьаъ ялаяхь тӀе боху. Элхасунна тӀера Хьаьжас олучулла боху, Дала къинхетам бойла цунна. Цхьана зудчуьнца чекхваьлла къонахчо ша хьоьгу олучулла Хьаьжас, Дала къинхетам бойла цунна. ХӀунда хьоьгуш хилла иза? Ответственность йоккха йолу дела. Цхьаъ ялийча догӀу ответственность ю хьан, шиъ ялийча кхин а йоккха ю хьан, жоп дала ма дезий ахь? Хьан ялийча волуш ма вац хьо и зуда. Зудчуьнга хьажа веза, зудчун дола деза, ответственность ма яц цигахь. Делан Элчано ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «كلكم راع», шу хӀора Ӏу ву аьлла. «وكلكم مسؤول عن رعيته», шу хӀоранна хоттур ду ма аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дола дан дезаш долу жах аьлла-кх. То есть и бохург ду аьлча, ахьа догӀу цхьа зуда ялийча ответственность йогӀу тӀехь, ахьа ши зуда ялийча кхин а йоккха йогӀу ответственность. Далла хьалха ответственность йоккха йолу дела, цундела аьлла-кх Хьаьжас, Дала къинхетам бойла цунна, цхьана зудчуьнца чекхваьлла къонахчо хьоьгу ша аьлла. Веза хилла Дала ша декъал дойла вай.